whatana whatu manu tātou mawhtanga i lenga te leo tātou e kālesia mai lātou umawhoi. Mwhaina maua mai le nei tūlau, ia walawa whaalau loina le upo le tua. Mai le tu aso, mai leva yaso. Le tu sai ma le fina ngalo le tua mora toso fua, le ngate leo se mātou ola. Ai se o tātou te tāro. Taita mai le nei tu aso mātou te wala au ia te oe. Ao oina pela o fionga mai lea fiafi. Mātou te talo lava lau whaunga pa ia. Awa oe lava lo mātou fisosoni sili. Fisosoni mo i mātou ina ia mātou mamlama mai loa i le fionga. O whapeona whailoa mai i tuspa ia. Mo i mātou. Ia, te talo a mata lau o fio. Whawau lau o fio se whauina lo lavi inga. Ona o Yesu. Amene ma amene. Ia, e toe whaatalo whaatu ma toe lau ilo atu pe whailo atu pe al tātou whamoe pe ona iei nei ono le tūlanga ua toi tau fia i nei le tūlanga o nofuanga ia e le ngata lea ma whaino mera o wha potoponga ia po i lātou mawhai on tu whaatasia i to tono a inga ma mawhtanga ia mela le leu whaawawai i tātou mawhtanga nei ia fia solulu e pe ona iei a tātou mawhtanga whaatuspa ia i tono tātou e kālesia. Ile vaiaso le na te inei, sa tātou tata noai, ile tūlanga o le whaanofo pipoleina o tātou. Ona o tūlanga ua o one ile mai afo i o le whaamai e peona i e COVID-19 mareiva. Sa tātou tata noai, ile tūlanga e ono whaapipoleina ai, pe o se tūlanga o whewhewhai. Ia ele ngata ilea, sa wha malama maina i le timeline po le amatanga o fuafuanga a le atua mai le amatanga. Se ia o mai li tuaso le nei. Le la sa tātou i ele, ai wawaisa i ele tātou po se ata foi po se diagram o le afo i o le timeline ngai ai. O le taimi ale nei, o le taimi o le alofa tūno o le tātou li o Yesu Kiriso. Me foi la le butula i mai te mine sa fai lo mo lava tatoli o Yesu Kiriso a o ye le lang nei fata simona so e le la wa fiu ye le lang ya le la utato wa ba yat wa amata ona fa solo ina fa i wi la fu fuanga le tu i le la lang le nei o te mila ne o finga lotu ya le wa ba ye le tele o finga lotu le ya e foi ma lotu e le tantonu le tu e se foi la tuta po inga e foi la tuta tonu ya tato wa ya tātou te tonu lava i le tātou li o Yesu Kiriso. O ia lava le tātou li whaola. Ia nā whio mai ina ia malio mo i tātou. Tātou maua le ola whamangaloina i tātou e ala toto Yesu Kiriso. Ia whanawina i tātou e ala lonto tū manu malo. Ia mea la lea. Le o whaawawai mai lewa yaso le neiva yaso. Ia au tātou tatano iai. Ina ia mawhaia o na whaatu mawina lo loto mo tātou tangata i lea tu i teimi whapenei. Ona whapela ia o se au po se utala neiva yaso. Ia tau fi maua alu whatuatua. Ia tu maua alu whatuatua. Whaolaina i tātou whatuatua, tātou te ola whatuatua, ta wami o tonuina i tātou whatuatua, tātou te savali i whatuatua. Ona o lea, whamai au normal whatuatua. Ele mawhai ona fia mai lea tue te tātou. Ele mta apu sumaltasi au tusi ai fo ia e peru alfa i peono. Pita ila o nea fia e tolu ni vaenga i fia tatano iai o le vaenga momua. O le whamtataleina ma le whalauteleina o le winga o le whatuatua lona lua o le whatuatua e lua o na vaenga lo whapea o na awai po lo iai ia ma le vaenga e tolu. Ia wapea whiona fausia ia ma losi lo whatuatua o vaenga la ia tolu. Ia, o le taro lava, ina e mawhai o na molmuli atu le nganga pa ia o tātou whaia o sili i o tō whina ngalo mō tātou loto. E ala i le o onga le nei tuaso, i le tāua, ma le afo, ma le ato o toa, ia, ma le whaalo te leina o tātou tangata, e ala ila na fionga, ala whaato tua la. O lo whamta leina tu stala e pe ua whaapea, e le mta upu sumaltasi, a lona whai upu mōmua, o le le whaafonga iai, ala whaapea lan whaitawina, whaalongolongo fo ila i. A o le whaatuatua, o le whaalangolango lea i mea o whaamoemoe i ai, o le mautinoa lea o mea e le o vaaia. Whai upo e lua, a wā ona o lea na taule lei na ai o ea na mua. Whai upo e tolu, o le whaatuatua
Wa tatu i loa ai, na whaia mea uma i le fionga le tua, na whaia fo i mea ua Vaega i mea ua le ali ali mai. Ai whaalongo le leia e whamai, o le Faatuatua, o le whaalango le i le mea ua whaamoe moi ai. O le mautinoa lea, o le mea le i Vaega. Whamai oe ana mua, na taulele ina i lato, ona o le Faatuatua la i le atua. Le lan taulele ina ai, tamala o Faatuatua ia apera amo, le ngata i leo la perfeta mai lato umala vai whengi ngā tuai. E le ngata i lea, whamai, na whaia mea ua Vaega, i mea le i aliali mai, i le afionga le atua. I le amatanga lava le laurangi, whamai na wheta lai le atua. Ia o na tino mai leo mea, e le iei mea na iei mōmua. Ai whamai, o mea iau Vaega, whamai na whaia i mea le i aliali mai. Lea la e whanongonongo lea e whamai, o le Faatuatua, o le whaalango lea, i le mea, o lea, o lo e whaamoe iai. O le mea le te whaamoe, o le mea te le ilo atu, e te le Vaega. Ai whamai e mauti noa le mea lea, e te whaamoe iai. Ma e mauti noa, e tino mai le mea lea. O le mea la lea ta o le Faatuatua. Ai whamai la iei, o le opule o le whanongonongo. O lona winga ua matua atua i elo tangata. O le whanongonongo, te pe fwoi ai wawai mai. Lea la te whanongonongo leia i tua nufole. Eisa, o le wai elo te tonunga, o te le pa ui tua pe au whanongonongo nufole. Lea la o te wawai atu, o te le ilo atu te pa u. A lea la ua whanongonongo atu, o te le pa u. O le mea tunga la le, o lea la ua o te le tonu. O te le vai atu i tua nufole. A lea la ua sa waa u whanongonongo lo. O le mea, o matua o mautinoa e mawhenu fōlen tāwhi mai. O le mea te leo wai, whamai o mea ia le i alia e mai, a le Faatuatua e a mai a mea. O mea tātou te le o Vaega atu iai, a e alia e mai o lona winga o tino mai. Ina wā e whapea ona e Faatuatua i le atua. O le Faatuatua la, e tāua te le Faatuatua. A wā, o le mea le te whaamoe iai. E lo whaamoe le o le taimile, e whaamoe o lo nuinga le tala noa anga i atai au, po o le lumana, e tala noa la whaamoe le anga i atai. A le Faatuatua, o le taimile, te pēla whapeo le ua, o e tala mo le whaamalolo. E te whaalongolongo i le fionga le tua. Ona e te tonu le upo le tua. O lo whaamoe la lea, o le whaamoe, o le taimile adia e mai e lo whaamalolo. A le Faatuatua, o le ua e malolo le taimile o le taimi nei. A wafo ilanga ua umana whai il whaamalolonga le li Iesu ke wiso. Whamai ona whaalavalava o tātou malolo e tusia isai. E fwoi tuita o ia pete. O lona wingala, o le Faatuatua, e le ngata o lo whaamoe a tai au, a ue mautinoa e maua maia. E alia e maia, a wara o whai upo tolu ngai whamai ngā. O mea uma fwoi ua Vaega, whamai o mea ina whai i mea le e le Vaega, a waria e mai. E aliali mai la pe tino mai. Ina wā e Faatuatua i le tu. O le tāua la tō le Faatuatua ona, o le tūlanga le iai. O le Faatuatua, e lo Faatuatua i lo nā tua le whaatangata. E te tonu mai. A la le Faatuatua le tala no iai e la fionga le tua. Le Faatuatua le, e te tonu i le upo le tua, ma le folfolanga le tua. Ma le saunoanga le atua e tusa ma fuafuanga po so se la sanga o tātou soifuanga le nei. I le se senga la Faatuatua ia mawhai o na whaamalama mai nei. O le tusia e fo i Roma lo na mata upu e wha. O lo whapea o na tā ua maina. E tā ua le mata upu le wha le Roma. O na o le tala noa ia Abraham. Whamai le whaipu e se fulu maleiva. Wa le whaipu se fulu maleiva ma lufu tasi. Whamai, e lei Vaega fo ilona whamai, e lei vai fo ilona Faatuatua. E lei manatu fo ilona tino woti, po wa se lauon tausanga. Man manava fo i o Sara woti. E lei masalo vale, ia male le Faatuatua i le mena fola ina i le atua. A ua malosi, tele o ia le Faatuatua, wa vivi atu i le atua, wana mauti no foi, e mawhai ia te ia o na whai o na mea na fola ina. Vai la le uto ta umele mautino.
Fa me se lau tau sanga o i fo i o apela. A le lava i tū le upu le na, le fai atu i le atua i atea. O ia o le tamā o tangata e to tele. O le nu e to tele. Le lefa mai loa le tala, e le i masalo valea, e mangai al tala ngafa mai, e le i vai vai lo na Faatuatua, e le i vai vai, mai e le i manatu foi o ia, i lo na tino woti, po wa se lau na tausang, mal manawa sala woti, e le i masalo vale foi le Faatuatua, i le mena folo folei, a ua malosi lo na Faatuatua i le upu le ale tua, na te mautinoa, e tino maiar, le folfolanga le fai le tua. Wai vaila le Faatuatua le Abraham. E le manatu le vainga le wa matau le fol Faatuatua o le whalangolango e le mea e wha moi moi man mautino me te le vai. E le vai atu la Abraham o lontino le wa le wha mai e o matua. So stangata e se lau tau sang, aero so stangata e se lau tau sang, e tau to o mai. E le ngata e le wha mai woti le manawa o sa, se on tolu. O le o toi ona, o vaenga o matonu tautina. Ia wale o toi function po, wale o toi tino po, wale o toi ngai oi, ma tino mai i awale mawhai. O wale la se lau tausa. A le la whamai e le wa ai ai pe le manatu ia. O le tele la whainga tā o tātou, ono le mau o mei o tātou te te tonu ia. Ona e ese me tātou te manatu natu ia. E ese manatu le atu e ala la nafio. Wale whamai, e le manatu o ia se lau tausang, ma le oti o le tino. Aia, o lea ua, wana mautinoa. E le ia o mai le folfolang, a wana mautinoa i lona loto. Le ia tino ale mea le folfolang i le atu. O lo Faatuatua ma lo tantonunga, e le whaavai upo tangata po whaamtalanga tangata. E whaavai ai le upo le atu. O le ala vale mea o lo tala no mai la fionga le atua. O ila tātou te tua ma tātou te litonu iai. E whaia lava le mea le file ngalo i le atu. A se la ma Faatuatua le whaatangata po le Faatuatua le nātu rome. O le Faatuatua la le, o le Faatuatua le na Faatuatua ia i fo ia, e toma. E le mta upo le ione Lucifer. Fa mei ina ua fo i mai ia la uso. O na mai la ia u fa tasi fo i le matatal no i mei u tutupuni. Na mai le o le si vaenga mata mai ia, o le wai matomo fa mai. O tu mai le di isu ke wisa. Ai va vai la ia i le mafafoto. E ese al mafafoto mana ia. Fa mai le tala al mta upo na Lucifer. Fa mai ina ua tala no mai la ia le uso i atom. Ai ese atala atom na fai. Fa mai la to mato mautinoa. Wai lo atu leli. Au fa mai o ia te lato. Mai a fai o te lewa ai atu ona lima. I mena tu iei whao. Ma tu ulo tamtamai lima. I mena tu iei whao. Ma tu ulo lima ilo nei tu o te le tali tonula. Le mafafola le tangata. Se ilonga la vai vai e fato atento. O tato. O le whainga tale o le tato o le Faatuatua. Se ilonga tato te vai se mea. O le tato tantonu le. Ai va ele fai po Lucifer ma le ono Lucifer fitu nga e o tu la lon tabule Lucifer. Fa mai o te ia. O sa wa Yesu ala puni fai tsoa. Sa wa Yesu sa vale me ton wole ma futa la so. Ele ai ma se sina ta wa Yesu le tala to ma le fai. O me vole fai te ia o tala fai. Ele ma se sin tala no wa fo le ngale sa vale me Yesu le ta puni fai to. Ai ese te mi le nga fai e to mai la so le mai. Se vanga na o tango lo lim. O e fa mai, tango lo tome mai lim. Ile mena tu i fa. Ma le tu le sa tu le ta. Mai to mo o te le te tonu la. Anga sawa Yesu sa vali mai tonu fete to a. Ele ia me se singa fa ia, nga fa mai ia o to manuia. O fa mai lo la ia. Toma. Fai sa lo ia to. Toma. Sa wea. Sa o tu lo tam mai lima. Awa fo lan tala le na fai. Ale tu uolo tamtama i lima le mena tu i whao, mena tu i aiona vai, malona i tū le tau, o te le te le tono. Vai lana mana ia o upo le li inga whai a toma. Toma saula. Saula se e tango iai. Fa mai lo toma. E le i fa mai nanu toma tango iai. Fa to ata li tono mai a wele li i. Fa to ata li tono e lo le i. Aisa, nanga le ua vava i.
O le nā tūra tātou, solonga vai e whatu ata e tonu lea. O le whamatala inga o le whaatuatua, e le whapena whamatala inga o le whaatuatua. O le whaatuatua, o le whaalango le i le mea te whaamoe ai. O le mautinoa le mea te le vai. E te le vai atu fulfulanga le i le alo angai mai, au te whapea atu. E si le atu le moni o le si o manga tātou te le vai. Na ilo si o manga le tātou te lo atu. O le alfa maoni anga lau tala. Ai vai nei le afianga le wai lau langi i le whaamai le COVID-19 le iwa. E le uilo atu. Alo na afianga le ne, matua i matau tia. O le la sa pese mai alto o telefo i le le i whaamai la o mai. Ai pe ia le ano ye. Awa le ilo atu. La la me utupu mai ne. Yo to fue i solo to su wala au ma se tuye. Ona lewa, o lewa lia e mai. O le lau langi marisi o manga i le wawai atu. E moni amal whamau. Ai wawai la tala Yesu len fai. Whapelo ia tom. Toma, sau lo ta. E le tango e tom. Ai whai mai la tala le li o Yesu ke wisa e sen mana e whape mai. Tō mai wa e Faatuatua awa wa e wa ai mai a tau. Amu ia e le wa ai mai. Ai Faatuatua mai pe. Amen. Amen. O le tioa fina ngalo lava ia tātou sa vavali le Faatuatua ai le ulva aia mai o mea. Amen. Mea va aia walk by faith and do not walk by sight. Le tio foi a vea apera amo matama o le au Faatuatua tātou uma lava. Amen. O le oli le nganga o le tua i le sila mai e iai tangata lātou te tali tonu ato atoa i lana whetalainga. Amen. Amen. Leima se mea o masalo ai. Wa alwhinga tāle o tātou. O tātou sulu ngai whawa ai. O ngā pe wa mafuri tātou i le whamaonianga o mea i tātou whalangona i lima. Fo i lelo tanga. Census. Au mena me le tu ya tātou. Tātou te ola le siso manga le tātou te ola i nei. Lau langi. O mea so soani a tau. Aolo wola fo i le i mea le wa. Ima me whamanu i nei. O i le teo manga nei e le wa ia. O lo o iai lo Faatuatua e le li o Yesu ki oisa. Amen. Lela efa mai lola ia eva wa ila ia. O le Faatuatua le tātou te manu malo uma iai mea. O le manu malo ale tātou ti e nei. E tātou te le malo ono le te leo mea. Pe tātou te manu e ono le te leo mea. Le tātou te manu malo le te leo mea. Ma le si o mangalo tātou e ima mea lo whapea whapole nei tātou. I lo tātou Faatuatua. Mantu foi la e whalongolongo la i le tāua mea mo mole anu ta upo lima au le whai upo e wha. Ala e whalongolongo e o le tāua ia. E whamotu i nei e le tūlanga lea o lo Faatuatua mo lo tatono i le li o Yesu Kirisa. O i lātou uma o e whanau mai le atua, e manu mālo i lātou i le lalolangi. O le nei fo i le manu mālo, e manu mālo i le lalolangi, o lo tātou Faatuatua lava. Ai vai le. Yes. O lo manu mālo le lalolangi le tātou te olai nei. O le Faatuatua i le li o Yesu Kirisa. Faatuatua i lea, i lana upu mana fulfolanga. Na te le tu oi tātou whapio matuoti. Whamai aolo manuia foi. O lo siri lava i meke mawhawhau mai mana tuna te iai. O mea umalava. O lo iele si o manga le tātou te le o iai. O le manuia tonu ana tātou te mo mia le laulangi le nei. O le wha mai o lo iele laulangi nei. Ono wale o toe o ale laulangi lātou i le leipena iele amatang. E loanga. E ese le lo te di tonu lea. I lo tangata po lo te tonu wha tangata. Ese lo Faatuatua i le atua. E tali mai le atua. Awa alfa upo e ono ta upulawanga so mai au no mar Faatuatua e le fia mai le tua ya te tato al Faatuatua la lona lua e lua vaenga lo fa pe ona o to le Faatuatua le o memo mo o lo ia lo loto o lo fa pe fo na ia lo mutu awa fo ila ia e lo le leia e le mafai ona tino mai mea pe ale tutusa lo loto ma le upo le tua pe ale tusa fo le to tinonga mo mana tunatu i le upo le tua ma mea ia te tada no ai po mea ia e o lo e whailo atu e ale lau tala no ma lo tautala ia ma lo whailo ina atu se mea a e whalongolongo le mta upo se fulu le roma a le whai upo e valu a le whai upo se fulu ala la whaafonga iei ala whai tauina le tu asa ua lata ia te oe le upu ua i lo ngutu ma lo loto
O le upu lea o le faatuatua o mātou o tā lai atu ai. A wā o le loto e faatuatua ai e o mai ai lea mi o tonu, a o le ngutu e tautino ai e o mai ai le ola. Waiwa, e lua mei ai. O le iei lo loto. Whamai, o le upu lea le atua. Ia tu tusa le upu lea le atua. Ma le upu o le i tonu o lo loto. Wafa mai si le atu le la talata o le upu lea. Ilo sei si ame. A wafo ila o le upu lea lea. Le la whamai ai. O lo i to tonu o lo loto. E le ngata lea. O lo i lo fufonga po lo ngutu. Langa o lo loto e te tari tonu ai. E mwhaifona e te tonu le mele sa. A e tala no mai fo i ala. E te tala no mai a. E le tino mai a se mea e tutusa ma le upu le atua. A wafo inga le ua le sa o le mele lo loto. Se i vanga na o fatasi lo loto ma le upo le toa. Na e tau tino i lo le ma e tau tau talai. O na tino mai lo le. A ufa pe mai le tala ale upo le toa. O oi o le tangata manui. Ufa pe. Po fie e o mai ne manu. A fo le fatu tua le fa moi le mea. O le e te le uva. Le ua e mautino. A le te fa moi me fa langolango e. O lo anga i mai manui e ia te oi. O na o tatu se mana o a fo le fa mai ko waiva me u. E mana o lo na mafaufa watino mai lo. Ele ai. Ele fa pena me le tu. E te tau o na o fatasi lo loto ma le upo lo tau tino mai ai. Awa, Maria e le si vaenga le sa fita o mfa pia. Ai se ta su tina e maila, e mail kaneta. A o le ala wala e te talo le kale si mas fisia. Ai sa o mfa pia o nantala pia o mafuta vo le le sa te mai. Fa maloa fa te atu tu talo te to wanga lima na tu me te o wai o kanesa. Ma o le ala mele o la hotel tonu alo loto o la kanesa. Ai le te tonu le pole tu fa mai o pole tu le sai. Mai se ona fa lava o tatu malo lo wa. Le la te talo e fete e na i lo loto ma le upo le tu. E te tau no fa tasi i lo loto. Ma la tau ti no nga lo upo le fai mai. O na le ona tino mai lo le mali le mai le vai. Ona le fionga le tu e fa maonia. A wale pelo le tu le na fion. E lo ia fo se tangata po se ata dio tangata e tala pelo. A le upula le tu. Se monia ma fa ma. Ya i lo le leia. Ya o fata si lo upu mo mutu. O le manga ia la tu le ta bunga sumal ta si tu si fo e mare ko le da fo na. Le fa me a wai monio te fai atu eto. Ai se fai atu le ne maunga i siti oe. Mai ia la fo ina san. Ma le masalo salo lea o lona loto. E le mawhai ngai tau tala e le te masalo salo. A wai fo ila o mei e te whalongo tue. E sa wai masalo salo. A wai whalanga le leo te tonu. Ale wha mai. Ma le au noa. Ma le masalo salo lona loto. Ai peitai. E whaatua lava i mea na ia whai atuai. O le ane mea le ke whai atuai. Ale ke kari kongu i le mea le te whai atuai. E le masalo salo loto. Ale mea le te whai atuai. O lo e whaatua i le atua. E tino mai lau. Whamaila e whamai. Awa e whai lava le mea. E whai atuai. E se taua lau tau tala. Lau tau tala e whai. Vai a pela amu. E le vava e woti le tino. Ala la veva mai atu se lau tau sanga. E le whape se lau tau sanga iwa toi saularo toi amatan toi talavou. Se ia o mele malo si fo ile e toi talavou wai le ai. E se lau loa, se lau malta, se lau malu faso solo tua na le ai se malo. E whamai, e le i manatu aia. E tau te le lo mawhauwha. Tau lo manatu natu le upo le tu. E na ia tutu sai malau tau talai, tau talai. Le la whamai ia. Na whamanui na la wapela. Tau nuua. Aisa, e le i masalo salo i le mena folofolo ina i atei. Le la vava e tau o te le lo tau tala, tau tino. A wafo ila ia. E o fatasi alu taloto man. E te le whape atu e wita ia te oi. A le te ata le ai. E sa walo wita. E sa fo ima upu. E matoa upu wita. Whawhe neilo. Wa sa wama e lau loa vale mai. Aisa, o upu le ita le anga le ita le loto. Awa aita le loto. E ita fo le mutu. Tau tala mai le ngutu. O le tele o mei le loto. Ia. E tau tala mai e le ngutu. E vai mai ia. I le tele o mea whapenga. La whapea o e leo tau tala mai. Ota. A le tele o mea ngai tono si o loto. Whawhena ilo. Whata ilo ante me tau tala mai ai. Le la whapea tangata. Ota. Se o le file muia si tama.
asa nisi tamtal sia ia no nofo masitene lo se tato ai e se le ai le lo o mele le loto ota o le matua ota o le mele le loto ia na ora te men nofo e baba tu o liu mai ai se a fale fa ata mai me le te o le loto ai lo ia le lo ta tino ngai fai ma te le hanga mo o le whaamteleina o le ese o lo whaatutu po lo te tonu i le tangata lava ia po lo manatu whale tangata ma le te tonu le whaatutua e pe o le whaamteleina ia a pera amo ma lo te tonu i le fionga le atua e whaia lava le mena whina ngalo e lua o vaenga i lua lo ia i le whaatutua o lo ia i le lo loto ma lo ngutu e pena e whalongolongo mai e nei a le vaenga mulmuli la e whalongolongo mai nei se o le tāua ia o le fausia o lo tangata i le whaatutua ina ia maro si le whaatutua i le la whaasoa ia e le tina ia e lo ia e whalongolongo mai ia a whaiu i fo i fuanga ma pokalame i le tatoa o ngale nei e whamanu ia le atua ia te oi ia o le tūlanga lana tolu lea o le whauina o le whaatuatua ia malosi how do you build your faith to be strong amen me mua ia teu le upu i lo loto ia tele lava teu le upu le li i lo loto ia tele lava lona winga omia pe eni me tula i mai au lo fa pena ona sau fa le upu le tua le mana mon to foi la a fa pe e teu se me ai te wina se me e te wina se me to tono lo loto o lona winga o la wa yai o le temi lai mo mi ai o nei tango no le mai faunga te pia o le tupe foi te wina fa tupe o le temi te alo te wai a o le temi te mo mi ai o nei tango tu le to e mai ina ia faunga ina o le ta wala le o po le tua ina ia mafai ona ia ina ilo loto ma e tino mai lo i upu nei ona le fionga le tu ia o le yone ono fe upu ono tolu fa mai o upu o te whaia tuaia te utou o le anganga ia o le ola fo ia o ye Kristo Yesu le fetalai the words that I speak to you they are spirit and they are life amen ia le ola o le anganga o le tua o lo momoli atu upu ia tatou e fesuia ia mea ia onga tusama le fionga le tua matai o fa fo upu fa Elena o mea ai o lai le tangata a o afionga uma e tulei mai i le fofonga o le tua. Eba, ia te mile le nfao so le li o Yesu Kristo. Ia te mile motua i fete ina ia o le wasa o nel ti apolo la tau o mai nei folfolanga te. E whalongolongo iai na tua le li o Yesu. E o Yesu Kristo na tua le afionga le tu. Wa upu ia, upu si ima le whenginga tuai. E le na o mea ai e ola i tangata. Awa afionga tu lei mai le fionga. Amen. Lord Winga, there is so much power in the Word of God. So much power. Maya it tono le fionga le tua. Fa mai lava le fitalai nga Yesu lena fitalai ai. Fai mai ole anganga. Ole ola. Le te tono lana upu. Bela le fa mei peteru. O ai amatu wo iai. O oe lea, o lo ia te oe upo le ola. Amen. In Christ, in Jesus, o upo ia o mai fo fonga o le tua, mai lo tātou alii, o upo ia tātou te vaai ai i suinga le lei, tātou te vaai ai i vabenga, mea lia e mai, o le mea tāuala na e te tau o nga tusai, upo tātou te tau tala ai, ma le upo o lo o mai le fionga le tua. Pea ana sa no foi le uli that foi na le Faatuatua toma e ia le mea lea I tangata na tura tātou tangata se longa lavu tiba ai se mea te tonu a fa pea po le ale upo fetalai me le fionga le tua ai a o whaalongo atu i o ulangona e le ai ia e moni e pewa moni e ta ita ia I tātou o tātou feelings o tātou langona ai ua le
whaavai pele beiso tatou o langa ma tatou me whai i le fionga le tua ma le upo le tua o le si a fionga le tua salamo salau se fuluiba o tatou i loa masani ai o laua fionga o le sulu le i o vai ma le malama i o ala salau ma le tolu le verse lea ua matua suma lie ua fionga i lo ngutu ua sili i lo le meli i lo ngutu. Amen. Amen. Lua timo te tolu fa i pasfulu ono o tusi pa ia umalava e mai le angango le tua ia e aunga fo ia e a o ai e a o i ai e faatonu ai e faapoto ai fo i le ami o tonu. Amen. Ina ia ato o toa ona le lei ai o le tangata o le atua ia saunia lava ia i ngā luenga le lei malava. Lava ai le tā ua ma le mana ia la. Le ua whalonga mai. Whamai Yesu o au upu o le nganga ma le ola. O lo tātou tau ma se fili. E le ova ia o le nganga. That's right. A le ua mai ai tātou le mana o feo iai. E whaato i la loina le fili i le upu le ma le fionga le atu. Amen. E le ngatena whamai o le ola. So se mea o ie le oti. O le mele tu e whaafo me ie le ola. Po o oti se vaenga o le. Fofuanga. E tu e whaola mai le upu le atua. A whapele i tino mai pe la ue wa i atu. I se polfetanga luta ngata sa mai le atua pe o oti pe o le o iai. O le upu le te tu ai. E sa ele mawai le upu le atua. Amen. A whapea na manu maa loa ke riso Yesu i a satani, le fili, i whaososonga lena awei o i le vau. Ona o le upo le atua, whapena, ona whita lai atu lava ia i le upo le atua. Pele sili atu ea la tātou, ona tātou whaamoe moe, ma popoto, ma whaalango i le upu lea. Ina ia whapena ai, ona whaalea o ngā ina, ma whaato i lalo satani i mea tau mawhai e mai le popole, e mai le fefe, e mai le atua tubale, e mai le whime mea ai, i taimi whapenei o lo tātou whenga iai. Pa mai le upu whaperitania na le verse whaperitania whapea. A strong spirit, a strong spirit will keep you in the day of adversity. A o mai a so vale. O le anganga lea, lo malosi. E le whaavai ai lo loto. Ai te malosi ai lava. Ona o lea e malosi lo loto i le tua. Amen. O te mana tua lava ai le whaile si o point. O le no whaalongo longo i a Sid Roth. Ma le tamalo le ta o Kevin, i a Kevin Sadai. Ma sa tele lava i a me tā ua. Sa whitalai ai ke riso Yesu ia te ia. I lana visitation na iai. Ma o lesi la mea lea sa matua i ta hua lava i lau whaalongo. O le whita lai mai a ke riso whaapea. E o mai taimi e matua tau whaasese ma pelongi ai tangata. Ma o le a whaeloa mai tangata pe pelo. Ma tangata tau whaasese ma la tau ngaluenga. But my great deception will come. And it will expose false believers, false ministers, and false ministries. A lisi la whaupunga lea na saunoa ia wha mai tā hua ia o lowi loa le upu o le whitalenga lea a ke riso na whapena o na ta watu i le nei au na lea tua wha mai aua e te malie i le sua susu ai ia e ai i me a ano wha mai know the word go from the milk to the meat. Do not be lukewarm. A wale tangata lea ua whalonga lua. Wale o mautonu. Masa usalo lo. Io e ona e lae e leo mahalosi le upu e leo ai me a ano. Ia wa malia lava i sua susu po mata upu fo ile le ile upu le tua. Wa te tau ana tu watu ile loto. There is a depth in God. There is a depth in the word e au ona tatou.
o na tātou nau i ai. There is a depth in prayer. E te tau o na tātou wo i ai, i le loloto lea o le mafutanga ma le tua, o lo finangalo ia. Ina ia faa, o loa ina ma ia faa tamau ainga ina i tātou, i lona finangalo, i lona upu, i le tātou sabalinga, ma le taita inga le nganga pa ia. Amen. O lo fa pe ona nau mai ele tu. A wa foi la o me umala o le Faatuatua ia te. Tatu te fa mo fa lango ia te. E o foi la wala fo in pe o malio tatu loto mele. O ngole o pe o fa mo tatu ilangona. Se longa te langona ina ia fatua ai fita talo. Se longa te langona ia fatua ai fita faitau. Se longa te langona fatua ai tal no atu le seisi. So na fita langona na isa ili le tua. So longa te langona fatua ai na pongi le. Ia o langona ma tu vo Faatuatua ele o langona. That's right. Awa e mafaina tutupu mea. Ai te lo langona ina. Aula e te tala no mai le upo le atua. O mea uma e tutupu mai ona o le upo le atua. E ese ala o tala masani ai. Ai ese ala tala le tu. Ele tupu ni va venga pe tupu se malo se lo tangata ini mafonga po ulangona. E tupu ona we ai le upo le tu po lo wanganga le totono. E malo si lo wanganga ona me ai fa le nganga le fa mai ai. Ele na me ai o le tangata. Le me ai le tatu te ene. E foi fatoa uma e se tamo fatanga pe na ele ne. Au te fa bete. Wana o tangata le fafo. E la ngona e tangata le fafo le maona. Ia e toi fia ai foi taia. A le tangata le tutonu. E tau mafa pe ai mai le upo le atua. Ina ia malosi la. A wao mai la aso vale maso leang. Ia a e duatu molo la po ale e se la tui o ale. E te loi lo atu le mele te anga. Ia o le anga i menfi. A e tula le upo le atua. Fama o le pelu tau fama ai ona i tu. So se mea lava il watu ia le upo le atua. A wafo le upo le atua fama o le pelu wafi. E va il me Faatuatua il ma aio le ukule le tu. Fa me le pelu e tau fa ma aio na tu. So se vaenga e te tala noa. Po fe la bala la female ti apo. O fo fenga malo me mene. Se o nganga le anga lai tu atu o fenga malo nge. A wa fo le famele fe ngale tu e tatu te talo mo tatu te ta. E tatu te talo la o nge te le fa au le te ta. A e te talo ona le upo le atua. Fa me e te talo te ta. Ina ia fa pe ona tino mai le finangalo le atua i te tono le atunu ia manuia i tangata lautele ona le finangalo le atua e alofa le tu i tangata a le tatu ta talo la ma le Faatuatua e la fi mai e te leilo atu le mea la lisi tu le la o le tatalo lea ma le Faatuatua e malolo elo ta mamalo tinala i Samoa malolo elo uso le mai Australia po o i Amerika e malolo ai e le taitai e toi fa mai ia isa o lo ia le mana male malosi o le leonga mal pupuinga le tua e ala na fionga a wai le foi le upo le tua e tu mau wale upo le tua fa mai e fai lava le me a wina tu ia le upo le tua e le tu e foi mai ya e o le upo le te pa long mai nei a tonu e te le o la ngona nei ai le tu e foi mai ya e longo tua e fango to ia o e musu to e o esa o le ngaluenga faila la nganga pa ia la ngai fa mau tu wina la nganga pa ia le fionga le tu e ngalu fa tas ele tena a wa foi la ata tu le Faatuatua o le tatu lo ila ia o lo ia le sila sanga i luma tu tatu tile i lo atu amen so le me mua la na amen fa pe fe o le fawina o tatu Faatuatua i malosi mua upu ale tua teu le upo le tua i lo loto i tatu o atu mai le sua susu i mea ano amen lona lua i fa pe na ona e tatalo i le anganga fa mai le yuta luse fulu a o tou le au pele ia o tou wati ae ia te o tou i lo o tou Faatuatua e sili ona pa ia o le anganga pa ia tou te tatalo ai. Beloved, building yourself up in your most holy faith, praying in the Holy Spirit. Malmelo na tolu ia taita ina i tatou e le anganga pa ia le tua tatou tautala tatou tautino le upo le tua o lo i o tatou loto ma fa pena ona e talitonu le anganga pa ia e taitai o e le mea lo fina ngalo ia te oe fai wa ila le we fa longo mai nei e se senga le Faatuatua ma le Faatuatua lo e va ia nei ia ilo mafo pau ma le Faatuatua
le upo le atua po le fionga le atua. Ia malvaenga non tolu le ue whalongolongo mai. Whawhelanga whau. Ina ia malo si lo Faatuatua. Me momole ne whalongolongo mai. Le ia sisi me o le upo le atua. Mta upo lusu mal whalmate ia whamai upo le esuke. So mai e mawai atu le langi ma le lalo langi le nei. Awa upo e le mawai la. E se le o le atua. A tato tula lo po le atua. Po le ale tele mai o mea malvava ia tu le se fa moi moi. A o Faatuatua le tato te fa moi moi i mea o whalangolango i mea. O whalangolango mele o fa moi moi. O le mautino le me te le vai. E te le wawa ia tu a aoleli. E o naia te oe a aoleli. O lo iai le a aole atu e le o wahi. O le puipuinga o lo iai nei. E le eise me e sopo ia le toto le li. Toto le whengainga. Wa umane o na whaile whengainga mai. E le to eise me tua eise a whamai o lo toto nei o te whai whengainga i ma oilo watale i ma lo wafine. E le tai atu fo ise leanga i ate. O le to opua tāwita. Whamai manmano e pāralasi o tafa. E le tai paise me. Eise a whamai o lo soi fua i ova lo watua. O i o lo leo maa moi le lei. Whamai na te tai a tea i mea le lei umalawa leo langa le nei. Awa o ia lava. E le suia nei se i o le whaavavau. E tu mau lava le tātua. Lona lua lena e whalonga ne fausia e lo Faatuatua. Vai, o wane e tu la whailo talo le ngangana ese. O vai, whamai e atia e ai. E atia e ai, whau ai. Lo o langa ina ia sili ona pa ia. Ina ia o le nganga pa ia te talo. Tātou te le lotu si o mangalea. O le ngangana le tātou te a foi tātou te la si ai. Ia le si o mangalo e tātou tua. Ma tātou te talo i lo. I le ngangana le. Au whai lo mai me mana i le atua. Au tātou talo. Ia man me muli le whalongoi. O lo whapelea ona e loa. E te ina lo e le nganga pa ia le atua. I vaenga umalawa. O lo soi fua mo lo wola. Ia whamunia le atua ia te oi. Whaftai le atua ono leo tātou te iai nei vai tau. Alo e se atua tātou te Faatuatua ina i mea umalawa. Le tio a upu ia o toi manatu ia upu ia a le poto Solomona mta apu tolo whai polima le ono tu se Faatuatua. Whamai ia e Faatuatua i le ri i lo watua malo loto a toa. Mai le tā ua le loto le ha. Mai au fwai ne e whalangolango lo watamai po lo poto. A whamai ia e whailo ia te ia uwala umalawa. Ona ia te ina i lore. Mai ia te e le nganga le atu. Whamau i la atu o whanau le atu. O whanau e te ia i la atu. E le nganga le atu. I te ina oi le nei vaenga lo soi fuamula wala. A la wha maina i le tsara. Ina ia whapea. O le wha manu i pea le atua. Ia te oi. I vaenga o tutoe le nei a fiafi i ata maa. Wha manu i tele oi la we ka le sia. Mese fo i la atu mwhai o le mato mafu te le nei tu lau. O momonga o mato loto. Ia wha mautu ino le mato o le te tonu. Wha moe ma le Faatuatua i ata oi. O e lavo le atua le liu o ana nafi o le sose i o wha vau. O lo wha maoni, o lo lelei, o lo walofa, o lo matautia, ma lo sisi lese. O wha alia leo mato soifua ma le ola. Ianga le mai o lo mato o matai. Wha manuia oi e lo mwhai o le maua le le wha moe. Arvi inga fo i lava i ate oi. Nei se i o e wha vau lava. Amen e ma amene.